4人で歌うアカペラの歌、2000年もの間歌い継がれてきました。2000年の歌声は響く。サルデーニャの牧歌カント・ア・テノーレ。イタリア半島の西に浮かぶサルデーニャ島のビッティ村。人口800の小さな村にユネスコの無形文化遺産となったものがあります。サルデーニャ独特の壁画の中にも描かれたこちら、男性4人組で歌うカント・ア・テノーレです。まずはコーラスグループミアリヌ・ピーラの皆さんにその歌声を聞かせていただきましょう。4人の歌声はリードボーカルと3つの低音部に分かれており、低音を重ねることで独特の響きを生み出します。ミアリヌ・ピーラの皆さんは日本をはじめ世界20カ国以上でツアーを行っています。先のローマ法王ヨハネ・パウロ2世も大のお気に入りでした。リーダーのオマルさんです。Quindi l'uomo immerso nella natura ha iniziato a imitare i suoni della natura, i versi degli animali, e quindi in questo modo, attraverso l'imitazione per esempio del belato della pecora, sarebbe nata la contra. 古くから牧畜生活を営んできたビッティの人々。カント・ア・テノーレは厳しい労働の合間の宴や祭りで歌われてきました。楽譜やテキストはなく、村の男たちは小さな頃から年上の人と一緒に歌うことで身につけてきたのです。Che bagliata che mo rimbidda e non rimaniamo rubato scasticcato. A letto a casa conta tu rubato io qua. Bimbo, bimbo, i fucilleri. Prima intimida, non fa chiacchiere. E anche noi eravamo timidi. E anche noi, anche i giovani. Avevamo paura a avvicinare una ragazza. L'onor d'amore il suo scappato, ma in breve fede paccadora. この歌がいつ頃生まれたかは定かではありませんが、歌の中にローマ以前の古い言葉が使われており、2000年以上の歴史があると推定されています。この村で生まれた歌を世界に届けてきたミアリヌ・ピーラの皆さん。毎月地元でコンサートを開いています。自分たちが年長者の歌声を聞いて育ったように、村の若者に歌を聴かせているのです。こちらは歌い始めて2年という若手歌手のファビオさんです。A me piace sempre ascoltare ogni tipo di canto in occasioni diverse perché colgo sempre diverse particolari. Ogni volta che qualcuno canta c'è sempre qualcosa di diverso. Anche tra un canto e l'altro, come hanno fatto adesso, era sempre diverso. 先輩と共に歌うことで技を身につけ、やがて自分のグループを組むことになります。こうして歌は世代を超えて受け継がれていくのです。